Teate mehed, paar nädalat tagasi ma juhtusin taas kord buduaarist lugema sellist toredat uudist, et milline hakkab siis inimene välja nägema 100 000 aasta pärast. Nagu Sipelga siin. Kes selle uudise kirjutas? Kas Vanga on hakanud, see ennustaja Vanga on hakanud buduaari kirjutama? Jumal saatis meili. Need on taas kord teadlased, kes on siis aluseks võtnud kogu sellise inimese evolutsiooni käigu ja vaadanud, kuidas inimene siiani on arenenud ning nad leidsid, et eelkõige siis kasvab inimese pea ja laup. Ajud lähevad suuremaks. Ja, ajud lähevad suuremaks just nimelt. Juuksed lähevad tugevamaks, nahatoon läheb tumedamaks, et kaitsta inimesi päikese eest. Ja kõige ilusam, mis mulle meeldib, on see, et silmad lähevad hästi suureks. Et oli nagu kogu aeg imest, kui nad pilguga käivad ringi inimesed. Mesilane, okas, siga. Ja, aga sa saad kohe vaadata ka pilte meist, et milline sina oleksid 100 000 aasta pärast. Vaata, sa oled sina. Mingi laps mõrtsukas oled. Ma tahan neid teadlasi näha. Tulge need teadlased siia. Aga ma olen väga üllatunud. Kuule, mina olen täitsa ilus. Ma olen nagu Avatari filmist, vaata. Ma saan aru, et evolutsioon mõjub sinu prillidele hästi. Ei, ma tahan öelda, et ma olen ilmselt juba nädala aja pärast umbes sellise näoga, sellepärast, et on algamas kohe Eesti pokkeri meistrivõistlused, kus tuleb ööd ja päevad kaarti taguda ja siis täpselt niuke nägu ongi lõpuks peas. Kuule, aga kui nüüd vaadata seda sinu pilti korra veel, siis tegelikult tead, keda sa mulle meenutad 100 000 aasta pärast? No. Valeria Lukjanovat, kes on tuntud kui Ukraina inimbarbi. Teil on tõeline sarnasus 1000 aasta pärast. Tema on siis selline naisterahvas, kes võttis nõuks saada päris barbiks, päris nukuks. Ja täna ta on läinud nagu nii kaugele, et ta juba on lõpetanud ka söömise. Ja ta vist elab, eks ole, valgusest ja tähetolmust. Just, õhust ja armastusest, nagu öeldakse. Et ma loodan, et sinuga nii kiiresti mingit sellist metamorfoosi ei toimu. Ei, ära üldse muretse, mina söön hea meelega.